Yn gyntaf ar am. Helo, sut ydych chi? Jerry Hunter dwi? A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad ar hen iaith, lle mae'r Americanwr yma o'r Midwest yn cyflwyno y Cymra yma o ganolbarth Sir Fôn i gyfoeth llenyddiaeth iaith ei hun mawr cywilydd i mi. Reit, cofiwch mi allwch chi danysgrifio drwy'r apia podlediadau, da chi'n gallu gwylio ni neu gwrando arni ar YouTube, a mae yna groeso mawr yn wir, fyddwn ni'n gwerthfawrogi'n fawr peta chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y podlediad i unrhyw un all fod hefo diddordeb. Reit, Jerry, y tro dwytha, mi geison ni chwedl cyfranc llydd a llefelus, ac wrth gwrs, da ni rwan yn gwybod bod llefelus Paid y dechrau yna. Paid y dechrau eto. A gitan, felly i ba gymeriadau soffistigedig wyt ti'n mynd i'n cyflwyno ni y tro hwn? Chwedl arall sydd yn trafod rhyw wedd ar hen hanes y Cymru, neu hynafiad y Cymru'r hen Frythaniaid, mewn ffordd ffantasiol iawn, ffordd wych iawn. Mae ofyn y cwestiwn i chdi, wyt ti'n cofio Macsen? Does neb yn ei adnabod o, Jerry. Reit, wel, dyn ni am ddod i ddysgu amdano fo, achos dyn ni am drafod stori Breuddwyd Macsen Wledig, iawn? Wan ta, o ran y chwedla brodorol, dyn ni wedi bod yn ei trafod ers sawl pennod wan, lle de? Mae yna 11 ohonyn nhw does, a mae 2 ohonyn nhw yn dwyn y teitl Breuddwyd. Breuddwyd Macsen Wledig a Breuddwyd Rhonabwy, de. Felly, mae rhaid gen hi bod Breuddwyd yn rhyw fath o genre neu is-genre, fel sy'n chi'n sôn nofela heddiw, a gen ti nofela, ffuglen, nofela, a wedyn mae nofel nofela detective, rhywbeth o is-genre, nofel gwyddoniad. So mae'n amlwg bod yna fath o stori am freuddwydion, de. Ac ydy hwnna rhywbeth Cymreig yn unig? Wel, na, mae'n fwy nag un ateb, o hwyrach bod yna sawl traddodiad wedi dod ynghyd. Achos mae'n gyd-destun Beiblaidd, mi oedd y Cymru wedi bod yn Gristnogion ers canrifoedd erbyn hyn, da. Ac wrth gwrs mae yna freuddwydion yn y Beibl, da. Yn yr Hen Testament, Pharaoh breuddwydion, Pharaoh, mae Joseph yn gwrando hongli y breuddwydion. Yn y Testament Newydd, Matthew. Yn y Testament Newydd, Mae'r a Joseph a rhyw freuddwyd yn proffwydo genedigaeth yr Iesu ac yn y blaen. Felly mae'n lawer o freuddwydion a dohongli breuddwydion yn y Beibl Gristnogol, da. Ond hefyd mae'n bosib awgrymu bod y hen draddodiad Celtaidd, achos mi oedd chwedla am freuddwydio, yn boblogaidd iawn yn Iwerddon. A fel dwi'n gwybod, mae'n fwy o lenyddiaeth Wyddeleg, fwy o chwedla Gwyddeleg wedi goroesi'r oesau canol cynnar na sydd gen i o ran y chwedla Cymraeg. Ac mae yna air penodol yn y Wyddeleg, eisling, sy'n enw bellach, mae'n bobl ar gyfer merch, ond yn golygu breuddwyd, da. A mae yna sawl chwedl Wyddeleg yr oesau canol sydd yn eisling o'r wahanol fath o breuddwydion, de. Ac wedyn nes ymlaen ar oesau canol, fath o'n rhyw genre gwleidyddol iawn, yn rhag gweld Iwerddon yn cael ei gormesu ac yn y blaen. Ond be bynnag, felly, y bosib bod y hen draddodiad Celtaidd yma wedi ei etifeddu gan y Cymru, de, trwy'r canrifoedd, a hefyd, dyn ni'n gallu tybio bod y rwyddol am Beiblaidd a llawer o sôn am freuddwydion, de. Ond, Breuddwyd Macsen Wledig, iawn? Mae'r chwedl hon, mae'r testun llenyddol hwn, yn ymrhannu yn ddau hanner, 2 ran. Mae yna 2 ran eglur iawn. De. Okay, gynta, y freuddwyd, iawn? A mae yna daith o Rufain i rhan benodol iawn o Brydain, rhan benodol o Gymru, na i drafod hynna mewn munud. Mae Macsen yn breuddwydion gynta, mae'n gweld y daith yn ei freuddwyd, a wedyn mae'n cael ei hailadrodd, mae'n gyrru negeswyr ar hyd trywydd y freuddwyd, a wedyn mae'n gorfod mynd i hun. Felly mae'n cael hyd i Elen Luddawg, Elen tywysoges Gymreig neu Brydeinig, a mae'n ei phrodi hi. A wedyn maen nhw'n prodi, a mae yna brodas sy'n uno Rhufain, ymhrodraeth Rhufain a Phrydain a Chymru, a maen nhw'n adeiladu pethau yng Nghymru am pethau wych. Dyna ddiwedd o'r rhan gyntaf. Ond wedyn, mae'r ail rhan yn digwydd wrth i Macsen dreulio gymaint o amser i ffwrdd o Rhufain.
Mae rhywun arall yn cyfodi yn ymdrechafu yn ymhrodo'r Rhufain yn ei ddisodli, a mae Macsen yn gorau mynd yn ôl i Rhufain i gwffio i ailgipio i orsedd yn Rhufain. Felly dyna'r ddwy rhan i'r stori yma. Iawn, wan ta, mae yna ddau gyd-destun llawysgrifol ar gyfer y chwedl yma hefyd, fel cyfranc Llyfr Ysafeilus ni'n trafod tro dwytha, ond mae'r ail yn wahanol. Fel y chwedlau brodorol eraill, y ddwy lawysgrif fawr yna, Llyfr Gwyn Rhydderch, Llyfr Coch Hergest, a wedyn mae yna lawysgrif neu dreill, hynny yw rhan o hein lawysgrif oedd wedi dadfeilio, mae yna rhai dalennau wedi goroesi de, a mae'n cael ei nabod bellach fel llawysgrif Peniarth 16. Mae Peniarth yn hen gasgul o lawysgrif, felly Peniarth 16. Ac mae'n ddiddorol iawn, achos mae'r darn o lawysgrif sydd wedi goroesi sy'n cynnwys fersiwn anghyflawn o chwedl Breuddwyd Macsen, yn cynnwys cyfieithiad Cymraeg o destun Lladin sef proffodoliaeth Myrddin, a dyn ni'n gwybod bod y Cymru wrth ei bodd efo proffodolaethau, felly cyfieithiad Cymraeg o broffodoliaeth Myrddin, a wedyn esboniad Cymraeg, testun Cymraeg arall, sy'n egluro broffodoliaeth, sy'n craffu arni ac yn ei dohongli, a wedyn Breuddwyd Macsen efo'i gilydd, felly rhan diddordeb pwy bynnag nath greu, neu pwy bynnag oedd wedi noddi y mynaich oedd yn creu y llawysgrif. Felly gweld rhyw ddiddordebau hanes, diddordeb mewn hanes, Maxen Wledig yn dod o Rufain i Gymru ac yn y blaen, a proffodoliaeth. A nawn ni drafod hyn eto, cysylltu rhwng hanesyddiaeth Gymreig draddodiadol a proffodoliaeth Gymraeg, yn cysylltu gorffennol, presennol a dyfodol y genedl. Mae hynny'n ddiddorol iawn. A nawn ni drafod hyn eto. Dwi wedi sgwennu am stwff fel hyn yn gyn sgwrs bewiog iawn. O'r diwedd, mae rhywbeth dwi'n gwybod amdano. So, mae'n deud mae Maxen Wledig oedd yn ymhrodyr yn Rhufain. A mae'n fersiwn chwedlonol o sawl cymeriad hanesyddol wedi cymysgu, bod yn onest. Mae ysgolheigion fel Brynleu Roberts wedi sgwennu yn fanwl iawn a wedi gliro hyn. A dwi wedi dysgu gyda nhw, felly de. Ond fersiwn chwedlonol o Magnus Maximus yn debyg, rhyw swyddog Rhufeinig ym Mhrydain, ac yn y flwyddyn 683, nath o gadael ni'n genedl gyfan, Jerry. Yn ôl Dafydd Iwan. Ti'n mynd deitha fi bod Dafydd Iwan ddim yn dweud y gwir ar ei ben. 383. Ia, 383. Ie, nid 600 yn ysdi. 300. O, so mae rhyw ymddiheuriadau Dafydd Iwan. Dafydd Iwan wedi darllen i hanes. Yn fwy manwl na fi. Wedi gael o hwrach, o bosib wedi gael o Aros Mai. Aros Mai, ia. Gwynfor Evans wedi feddwl, da. Llawn o stwff diddorol iawn. Mae Aros Mai yn parhau ar llawer iawn o'r hein draddodiadau llenyddol. Mae'r Brein Arthur yn ffigwr hanesyddol yn Aros Mai. Mae'n ei drafod ei eto. Mae Dafydd Iwan yn gael o'n iawn yn y flwyddyn 383. A mi oedd yna rhyw fath o cw mewn ffordd. A bod Magnus Maximus yn swyddog Rhufeinig ym Mhrydain a'i filwyr Rhufeinig o ym Mhrydain wedi i ddyrchafu yn ymhrodwr, de. Fodern ymhrodwr wan, de. So mae dda'n ei ddigwydd, rhyw fath o cwd fel yma ym Mhrydain. Nath o'n mynd yn bell iawn. Reit ar ymyl yr ymyrodraeth. Ie, wedyn oedd o. Ddim yn golygu llawr o ran yr ymyrodraeth gyfan. Mae'n debyg bod Magnus Maximus yn frodwr o Galicia yn besydd heddiw yn... Santiago de Compostela, fan un ngogledd o'r llewn Sbaen, ben Portugal. Mae'r enw yn amrywio yn y Historia Bretonem yn y 9fed ganrif, dyn ni sôn am y testyn hwnnw droion. Mae'n dweud Maxim, nid Maxim, Maxim, o Maximus, a hefyd mi oedd yna enw Rhufeinig arall, Maxentius. Felly mae Maxen yn gymysgedd o rhyw wahanol gymeriadau Rhufeinig go iawn ond efo. Felly mae fersiwn chwedlonol o rhyw ymhrodwr Rhufeinig. Iawn. Dyna sy'n bwysig, de. Mae'n atgof. Ac mae'n ddiddorol, mae'n ffordd o gysylltu Cymru a Rhufain, de. A nid yna, cofio, tro dwytha, ni'n sôn am y tair gormes ddath i Ynys Brydain, ac yn y blaen. Gan gynnwys y Saeson, wrth gwrs. Ond... Doedd y Rhufeinwyr ddim. Mae hwn yn ddiddorol, dyri, achos mae cysylltu Cymru hefo gwareiddiad Rhufeinig a cyferbynnu hynna hefo diffyg gwareiddiad Rhufeinig y Sais. Mae hwnna fel petai o wir yn bwysig o ran
yr dehongliad ffuglenol, yr ffug hanes os lyci di o darddiad Cymru. Llygad y le. Wel, llygad y le. Da iawn, yn hollol. Mi oedd brolio'r hen gysylltiad rhwng Cymru a Rhufain yn ffordd o ddeud bod y Cymru yn ddiwylledig. A hefyd yn gristnogol, achos oedd y cysylltiad cristnogol yng Nghymru ddim wedi'w dorri yn y ffordd oedd yn yr oesoedd tywyll. Yn union, achos mi oedd yr ymerodraeth Rufeinig yn gristnogol erbyn y diwedd, a ddath Cristnogaeth i hynafiad i Cymru i'r hen Frytaniaid oherwydd yr ymerodraeth Rufeinig. Oedd y Sacsoniaid, y Baganiaid. A dyn ni'n gweld, yn union, a mae yna eiriau yn yr iaith Gymraeg ynglyn â chrefydd, Cristnogaeth sy'n deillio'r Lladin fel eglwys sy'n dod o Lladin ac yn y blaen de. Llyfr yn dod o Lladin a rhywbeth felly, felly'n gallu gweld hynna. Sgwennu, llythrennedd, dillio adeiladu amlwg a Cristnogaeth wedi dŵad gyda'r Rhufeiniaid. Felly mae'r Cymru yn brol y cysylltiad achos bydd y Sacsoniaid, yr hen Saeson, yn Baganiaid, yn Farbariaid, di-ddiwylliant ac yn y blaen. Yn union, so mae'r chwedl yma yn brolio hynna trwy sôn am brodas. A mae'n dyrchafu ni, na ni sy'n colli, ni sydd ar i'w ystyr. Yn union. Da ni uwchlaw'r bobl yma sy'n curo ni. Yn union. A dyma sy'n ma'n dechrau, felly, yn chydig bach, na ni graffu ychydig bach ar arddull y chwedl yma. Dyn ni'n gwybod beth mae'n sôn amdano fo, wan. Iawn. Dechrau llyma, dyma Breuddwyd Macsen Wledig, a mae'n dweud, Macsen Wledig oedd ymharwdwr yn Rhufain, a thecaf gŵr oedd. Reswm. A doethaf. Reswm. A gora a weddau yn ymhrodwr o'r y fi cynogef, sef y gora a weddau fod yn ymhrodwr o'r rhai y fi o'i flaen. Felly fod y gora'r holl. Gora erioed. Ymhrodwr i bod yn gora erioed. Ond ffan o oed. A wedyn mae'n dweud, a nid i licio, dadla brenhinoedd, neu brenhinedd, de. Dadla brenhinedd. Nid dadla fel dyn ni'n defnyddio'r gair heddiw, ond cyngor, de. Trafodaeth rhwng brenhinoedd, achos mae'n ymhrodwr dydi. Felly mae brenhinoedd gwledydd o'i dano, achos mae'n ymhrodraeth yn ymestyn dros nifer o wledydd. Felly mae'r brenhinoedd o'i gwmpas yn gynghorwyr iddo fo. A maen nhw'n gyfarfod, a mae'n cael hwn yn dadla, hwyrach bod trafodaeth yn troi yn ddadl yn aml, ond dadla brenhinedd oedd arnaw ddwrnod. Oedd y drafodaeth efo brenhinoedd un diwrnod efo fo, felly arno mae'n deud e. Ac efo ddwedodd yw anwyliaid, dwedodd o wrth i gyfeillion, wrth i ffrindiau de. Mae'r rhythm y frawd ddim yn wych. My fi ebedd y fynaf a fori fyned i hela. My fi ebedd y fynaf a fori fyned i hela. Dwi eisiau mynd i hela fori, de. Mae'n wych, mae'n hyfryd, mae'r iaith yn hyfryd ydy. Ac dyn ni wedi trafod hela, mae Pwyll ar ddechrau cainc gyntaf Mabinogi, mae Pwyll Pendefig Dyfed yn penderfynu mynd i hela. Cofio frawddeg honno. A dyfod yn ei fryd ac yn ei feddwl fynd i hela. Pwyll. Rhythm y hyfryd, de. Rhythm hyfryd yr iaith. Mae'r rhyddiaeth bron yn farddonol weithiau, de. Mae yna rhythm y brawddeg yma. Ac mae'n mynd i hela, sy'n rhywbeth statws uchel, a mae'n mynd allan i hela. Ac mae'n disgrifio'r olygfa'n wych yma, de. A'r hael a oedd yn uchel ar i'r awyr, mae'n dweud, uchel yn yr awyr, de, uwch i pen, a'r gres yn fawr. Maen nhw tu allan y Rhufain, de, mae'n boeth yn yr had, ydy. A hael yn uchel, a gres yn fawr, a chysgu hyddoedd arno. Oedd eisiau cysgu yn y gysglyn, so mae'n cysgu, mae'r gweision a brenhinoedd yn paratoi lle bach iddo gysgu. Mae'n disgrifio'n fanwl iawn, disgrifio'n amser i fynd trwy popeth, a mae'n wych, fod yr holl bethau. Mae'n cysgu a mae'n cael nap bach yna, allan y dan gwaed yn cysgu. Ac wedyn, dyma frawddeg, ac yna y gwelau Breuddwyd. Ac dyna oedd y Cymru yn ei ddeud yn yr oesau canol. Nid, be wyt ti'n dweud, os ti wedi cael Breuddwyd, ti'n dweud, ges i Breuddwyd neithio, mae'n siŵr. Mae'n siŵr bod yn dod o Saesneg a I had a dream last night. Ges i Breuddwyd. Gweld Breuddwyd wyt ti yn y Gymraeg. Nid cafodd Macsen Wledig, ond gwelodd Breuddwyd. Achos mae rhywbeth ti'n weld, mae fel ffilm. Dwi'n di drio arddel hynny. Gwelais Breuddwyd neithiwr, de. Clywed hogla a gweld Breuddwyd. Gwelais Breuddwyd. Felly mae'n gweld Breuddwyd, a mae'n sef Breuddwyd y welau. Mae'n disgrifio i fod yn cerdded. A mae'n wych, mae'r disgrifiad o'r daith yn fanwl mewn ffordd. Mae'n mynd i deithio'r holl ffordd o ogledd yr Eidal, fe bys i heddiw'n ogledd yr Eidal, a draws Ewrop,
dros y môr i Brydain a dros Brydain i Gymru. Ac mae'r manylion daearyddol yn wych. Ti'n gallu bron gweld y map yna'n Pennod e. So, yn ei freuddwyd, mae'n gweld ei fod o, mae'n gweld ei hun, mae'n gweld ei fod yn cerdded dyffryn yr afon hyd y blaen, ac i fynydd uchaf o'r byd y deuem, y mynydd ucha. Yr Alpa hwyrach, da, ti'n fa? Wedyn, mae'n deud i fod o'n tybio bod y mynydd gyfeuwch ar awyr, da, ti'n fa? Dyma fo'r Alpa, da, ti'n fa? A wedyn mae'n dod dros y mynydd, a phan ddau dros y mynydd, wela i fod yn cerdded gwladoedd tecaf, a gwastataf, deg ac yn wastad, a welsed un erioed, o'r parth arall yn mynydd, ochr arall yn mynydd, a phrif afonydd mawr y wela i'r mynydd yn cyrchu'r môr, ac yn y blaen. Mae'n disgrifio'r holl beth yn fanwl iawn. Ti'n gallu dychmygu'r rein neu rhywbeth, ti'n anhygoel dydi? A mae'n long, mae'n gweld rhyw long anhygoel, mae'n disgrifio'r manwl, mae'n mynd ar llong, mae'n mynd, a wedyn mae'n dŵad, ac efo welau i ddyfod, i fod o'n dŵad lle yn cyrraedd, i ynys decaf o'r holl fyd, yr ynys decaf fwy a hardd, ynys Prydain o'r holl fyd. Heb i enwi, am dyn ni'n gwybod, mae darllenwyr yn gallu'n gwybod. Ac wedi, y cerddau ar draws yr ynys, a mae'n cyrraedd ynys Prydain sy'n hardd, mae'n cerdded ar draws yr ynys. Cofiwch, yn y dychymyg, y Cymru oedd by'r holl ynys yma, so mae'r holl ynys yn wych, i'r Cymru, Mae cerdded ar draws yr ynys o'r môr pwy gilydd, o'r naill fôr i'r llall, felly o ddwyrain Lloegr o'r Llewyn Cymru, de? Reit? Hyd yr ymol... O Dofr, mae'n mynd heibio'r holl loris wedi parcio na herwydd Brexit. Mae'n cerdded ymlaen, a mae'n croesi'r ffin, a mae'n cyrraedd Arfon yn y pendraw. No, dwi spoiler surprise, led. Mae'n deud, mae'n cyrraedd ymol eithaf yr ynys, de? Iawn? A mae'n gweld cymau, mae'n deud cymoedd y welau, ac cerrig uchel, mynyddoedd, a thir a garw, am ddywydd, y tir garw a chaled, hynny mynyddoedd, gogledd o'r Llewyn Cymru. Mae'n di cyrraedd dyffryn anllaf yn nhw. Ac mae'n harf iawn hefyd. Reit? Ac deud, ni rywelsau erioed i gyfrif. Oedd neb erioed, doedd o erioed wedi gweld rhywbeth tebyg i hyn, tirwedd anhygol yr yrru, de. Ti'n bod? Ar ôl bod drwy'r Alpa, ond serch hynny. Mae yr yrru yn harfach o lawer, de. Neilleb, y sain, neilleb ffeithiol, nes i gwrdd â rhyw fenyw unwaith o'r Swistir, oedd yn byw yn Gogledd Cymru, a dweud bod hi'n credu bod mynyddoedd Gogledd Cymru yn harfach o lawer na'r mynyddoedd Swistir. Tydw i ddim yn mynd i deirio efo chdi. Ar dy ben Richard Wyn Jones, na. Tal a gablu. Mae siarad efo un person yn dystiolaeth digonol. Wel, na fo, dwi'n creu hynny hefyd, ond dyna ni. Llenor y ti. A wedyn, yn ôl at reality, y stori ffantasi o hon. Oedd yno, efo welau y môr, mae'n gweld y môr, gyfarwyneb ar tir, mae'n dweud. Y môr sy'n gyfarwyneb ar tir, ti'n darllen da. A mae'n gweld ynys. Mae'n dod i ogledd o'r Llewyn Cymru, mae'n gweld y môr, a mae'n gweld ynys. Sir Fôn, de? Ynys Môn, ie. Yn union. Ynys Môn. Rhwngth y fo a'r ynys honno, mae'n gweld gwlad, mae'n dweud, oedd cyhyd y meistr ar môr, cyhyd ei choed. Ac mae'n gweld, pa wlad mae'n gweld, rhwng mae'n sefyll, dod dros y mynyddoedd, mae'n gweld ynys Môn ar môr yna, Afon Menai, a mae'n cael gwlad yna, sef Arfon. Mae yna ti. Dyna tari'r Arfon, mae'n rhan o Gymru sydd edrych ar Ynys Môn. Cael y fraint o wynebu Ynys Môn. Yn union, so Môn, so mae'n sôn am Ynys Môn ac Arfon. O'n i ddim wedi deall na bod Arfon yn... Dysgu lot am yr heniaeth, dweud. Mawrygu Ynys Môn ydy enw lle ti'n byw. Mae Arfon, de. Carreg drws, stepan drws Ynys Môn yw Arfon. O ran Arfon, de. Iawn. Gwych. Addysg. Ie. Dwi'n cael addysg. So mae'n dŵad i Arfon, mae'n cyrraedd Arfon, de. Dychmyga gynulleidfa neu ddarllenwyr yn oesau canon, wedig yn Arfon, de, sydd yn dilyn y daith, a mae'r cyffro yn cynyddu, de, mae'n adeiladu, mae'n dod o'r llwni, mae'n croesi Ffrainc, mae'n croesi'r môr, mae'n dod i Loegr, a rwan mae'n Arfon, de, mae'n rhywbeth gyffroes iawn, de, mae'n fatha golygfa panoramic Ewropeaidd,
yn cael ei dynhau, fatha ffocws yn cael ei dynhau, nes i fod o reit ar ein bro ni, de. Dyna rhywbeth wych am hynny, de. A wedyn mae'n gweld afon, ac yn aber yr afon, pan mae'r afon yn mynd i'r môr, yr afon Fenai, de, y Fenai. Yn aber yr afon, efo welau, prif gair decaf o'r y welsau dyn erioed. Felly mae'n gweld afon, a mae'n gweld Caer, Castell Caer. Deg iawn, hyfryd. Y gair fwyaf teg fwyaf hyfryd y welodd dyn erioed. Ac beth sy'n yma, ond dyn ni'n Arfon, Caer yn Arfon. Cynarfon! Segontiwm Cynarfon. Ie. Ac unwaith eto, dychmyga'r allanwyr yn gyffiniau Cynarfon. Dyma ni wedi cyrraedd. Fe'n dŵad yn ei freuddwyd, reit? Na rhywbeth gwych am hynna. A wedyn mae'n dad mynd dros popeth yn fanol. Mae'n mor wych, mae'n disgrifiadau mae'n fanol iawn. A mae'n gweld mae porth y gair yn agored, da. So mae'n cerdded i fewn yn ei freuddwyd. Cofio, Breuddwyd Iwan, da. Mae'n cerdded i fewn ac mae'n gweld neuadd, deg yn y gair, neuadd fawr hyfryd, y tywad y neuadd. Mae'n tybio bod y tywad yn air i gyd, yn nenfwd yn air i gyd, ac mae'n gweld lleithig, gorweddfainc, fatha rhyw fath o daybed neu soffa. Chaise longue. Seti, chaise longue, lleithig, o tywysogyn ystod beth yna o'n y llys, reit? Ac yn ei wynebu fo, a mae'n gweld, mae'n dweud dau facwi, Ti'n dall macwi? Gweision ar ryw fas? Wel, gallu bod, ond mae gwas, neu gwas fel gweision, gwas fel bala. Neu ngwashi, neu dau lanc, dau ddyn y fanc. Dau facwi, dau lanc, dau ddyn y fanc. Mae'n weision, mae hyn yn dywysogion. Dyn nhw'n meddwl nhw'n steddfod efo'r seremonias. Facwi, yn rhan o'r osga. Yn rhan o'r osga. Oes. Ci lenorion mawr. Dwi'n mynd am bod yna facwi wedi bod yn... Mae yna rhyw facwi rhywle. Rhaid rhyw glod... Macwiaid. Dyna lle dwi'n... O fyna dwi'n cael y gair. Ie, macwi, de. Ond ie, oedd llythyrau Kate Roberts Saunders Lewis, gan nidio ymlaen ar ei 20 ganrif, doedden nhw ddim yn hoffio no iorwerth Pete, A dod iorwerth Pete, dim yn hoff o neb, os dwi'n cofio. So, yn ei llythyrau, mae nhw'n ei alw sy'n yn macwyr mawn, Pete mawn, macwyr mawn. Anyway, dyna, macwi. So, dau ddyn ifanc, yn ista ar y soffa yma, chaise lounge yma, lleithig, yn gwara, yn chwara gwyddbwyll. So mae'r ddau yma yn chwara gwyddbwyll, reit? A mae'n dweud clawr arian, a clawr yw'r bwrdd, A clawr yn rhywbeth flats ar lyfr, dydy, clawr, so bwrdd chwara, clawr arian, a welau yr wyddbwyll, mae'r testyn yn dweud, a gwerin aur arni. Gwerin yw darnau bach. Gwerin, pobl bach, dych chi'n chwarae game efo, reit? Iawn. Felly, mae lle mae'n gyfoethog, Mae'r gair yn deg, mae nenfwd yn aur, a mae'r ddau ddyn ifanc yn ista yma yn chwarae gwyddbwyll, a mae'r game, mae darna'r game wedi'n yr allan o aur ac arian, Ond, o ran gwyddbwyll, nes i trafod hyn o bach, nid chess sy'n yma, O na ge? O na. O'n i wedi cymryd yn ganiataol a gwyddbwyll oedd gwyddbwyll. O na, oce. Nid chess. Gwyddbwyll, So ti'n dysgu rhywbeth arall am yr iaith Gymraeg, hyn iaith, Yn barhaol, Jerry. So be oedd gwyddbwyll yn hen gêm Celtaidd, os dwi'n mynd trwy ddeud, Ond yn gynta, yn craffu ar y gair, mae yna ddwy ran y gair, does. Mae yna ddau enw arall, Pwyll, ti dall pwyll, synwyr, a'r rhan gynta. A dwi'n cymryd na nid gwydd yn yr ystyr, os o'n i'n dweud gwydd. Nid gwydd, ond gwydd. Nid ar yr ŵr, Gwydd. Ti'n siŵr na nid gwydda? Nid iair y gwydda. Dwi eisiau gema efo gwydda. Na. Cyr arall, dwi'n golygu coed neu pren. Felly roedd hynny gyda, pren, bwyll, felly synwyr pren, neu pren synwyr, Achos i'n meddwl amdano fo,
wrth gwrs, fel arfer fysa gêm go iawn yn yr oesau canol cael ei wneud allan o bren, y bwr a'r darnau, de. Ond mae'n dda, achos hwyrach da chi'n ceisio cael synwyr allan o'r gêm, wrth chwarae, symud y darnau pren, neu os ydych chi'n dda, os ydych chi'n bwyllog, yn gall, ti'n ennill y gêm wrth symud y darnau pren, so pren bwyll, pren, ti'n Gallai ofyn cwestiwn, a falle bod hwn yn gwestiwn twp iawn, ond ti ddim yn dynnu Gynarfon, oce? Dwi'n cymryd bod y chwedl yma yn rhagddyddio adeiladu castell Cynarfon. Yndi, yna ni drafod hynna nes ymlaen. Reit, sori. Dwi'n neidio ymlaen, ond... Ond mi oedd na, mi oedd na amddiffynfeydd yna, mi oedd olion rhyfeinig yna. Ond mae hwn yn rhagddyddio y castell Lladwardaidd sydd yn diffinio Cynarfon i ni rwan. Oce, reit. Ond na'n drafod hynna wedyn. Mae hynna'n bwysig. Reit. Ond mi oedd na rhyw gair yna da, so yn sicr. Gwyddbwyll da. Mae'n cysylltiad rhyfeinig, o'n i'n meddwl am y cysylltiad rhyweinig, ti'n meddwl, oherwydd bod... Yn union. Mae'r awdwr rhyfeinig yn dod. Mae'n sef o'n dod i... Hollol. Wrth gwrs, erbyn oes y llyfr gwyn, y llyfr coch, mi oedd Castell Cynarfon wedi hein adeiladu, felly fysa darllenwyr yn yr oes yna, os oedden nhw'n gyfarwydd ar rhan o Gymru, ac yn y blaen. Ond yn ôl at y gêm, gwyddbwyll, da. Nid chess, ond gwyddbwyll, da. Mae yna air Gwyddeleg ffyddchel sydd yn gytras ar un geiriau. Mae'n golygu'r un peth yn Wyddeleg. Mae'r ddwy elfen yna yn dŵad o'r un hen eiriau Celt yn yr iaith Gelteg, yr hen famiaeth, esgorodd ar y Gymraeg ac ar y Wyddeleg gyda threigl amser. Felly mae'n amlwg bod yna hen beth Celtaidd yn mynd ymlaen, achos mae'r un gair ar gael yn y Wyddeleg wedi newid. Dwi'n cymryd bod yna ddim olion o beth i'r gem. Wel, mae'n fwy yn Wyddeleg na sy'n Gymraeg. Da ni'n gwybod... Mae'r ddisgrifiadau, mae pobl wedi ail greu'r gêm. Mae'n wahanol, so efo gwyddbwyll fel ti'n nabod y gêm, chess, gwyddbwyll, mae'r gwerin, y darnau, yn gyfartal. Gan pawb brenin, brenhines, dau farchog, dau esgob ac yn y blaen, a llwyth o deogion neu be bynnag pons, nes blaen. Ond efo gwyddbwyll, neu ffyddchel yn y Wyddeleg, mi oedd y ddwy ochr yn anghyfartal. Mae yna frenin, a'i osgwrdd, ei deulu, brenin, a mae yna blaid hela, grŵp o bobl yn hela yn trio dal y brenin mewn ffordd. And so mae'n holl yn wahanol, a mae strategaethau'n wahanol iawn yn dibynnu ar ba ochr ti'n chwarae. So gêm gwahanol iawn, a gyd am dal y brenin. So gêm rhyfal, ond wahanol iawn. So i beth ti'n meddwl amdano fo. So ddiddorol, A mae gwyddbwyll yn dangos mewn nifer o chwedla, mewn y dyfodol, mewn pennod arall, nawn ni drafod. Pan ni'n trafod y llen Arthuraidd, yr holl chwedla am y brenin Arthur. Mae un o'n... Breuddwyd arall, Breuddwyd Rhonabwy, mae nhw'n chwarae gwyddbwyll hefyd. Mae'n ffordd rhyfeddol a ddiddorol. Fel yn bebyneg, yn ôl at Breuddwyd Macsen Wledig, yn y gair yn Arfon, mae'r ddau facwi yn chwarae gwyddbwyll. A mae'n disgrifio pethau'n fanwl iawn. Mae'n dweud, ac wrth fon colof yn y neuad, un o'r colofnau sy'n y neuad, mae'n gweld gŵr, mae'n dweud gŵr gwyn llwyd, a gwall wedi britho fel ni'n dau, mewn cadair, so mae'n ddyn yn i oed amser. Di torri. Fath o chdi. Na, wedi gwyni cyddi amser o'ch. Dal yn efo gael. Mae'n gweld dyn efo gwall wedi britho, iawn, mewn cadair o asgwrn elephant. Argol. So mae'n nwyddau exotic. Dreuodd yr elephant, cofio, ond mae'n exotic, mae'n nwyddau aur, arian, ivory, asgwrn elephant, mae'n dweud. Ac... Ond tydi o'n ddiddorol bod elfennau Africanaidd Asiaidd yn y stwff cynnar cynhenid Gymreig. Wel, mi oedd pobl yn masnachu. Mae'n jyst talwynellu'r pwynt yna sy'n cael ei golli yn aml iawn. Mae'n sy'n rhyngwladol i raddau. Holl. Ac mae'r gadair o asgwrn elephant wedi i haddurno. Mae'n ddelw arno fo, delw, o mewn rhyddair, air sy'n gochaidd, rhyddair, reit? Aros wan. Bedio ond dau eryr.
So, be mae hyn yn... Wel, dwi'n cymryd bod hyn yn mynd â ni ei deulu brenhinol Gwynedd, ia? Ie. Dyma... A'r ardal hefyd, wrth gwrs. Eryri. Ie. So, dyn ni gwybod, am o'n air, rhydd air, air sy'n gochaidd, reit? Ac mae'n dim yn y glawr o... Ydy air Cymreig ddim yn gochaidd? Ond ta waith, Wel, ie, ella mae hynna'n, bosib, de. Clawr o air a gwyddbwyll rhag i fron, felly mae gennym fo bwrdd gwyddbwyll, de. A llath air, llathfan, fatha ffôn o air yn ei law, reit? Fatha llath mae'n dweud, so fatha ffôn, rhywbeth fel la. Llath air yn ei law, a llifau, mae'n dweud llifio, llifau dyr, fatha heian galad, da, iawn, ac mae'n dweud ac yn torri gwerin gwyddbwyll. Felly mae'n naddu y ffôn o air, da, efo llifau bach dyr i greu gwerin gwyddbwyll. Ond air ydy, so mae'n darnau bach o air yn mynd y wastraff bob man, achos mae'n mor boethus, mae'n mor gyfoethog, da. Y ddelwedd da, dydy. Cyd yn slwyr o fan. Mae'n rhemp yng Nghanarfon. A dyn ni'n dysgu wedyn mae Eidaf sy'n yma, tad Elen, a'n heb i henwi, dyn ni'n gweld i ferch o Elen wedyn, a Morwyn a Welai, cofio, mae Macsen yn gweld hynny gyd i Breuddwyd o. Morwyn a Welai yn ysta, rhag i fron, mewn cadair o rydd air, cadair o air i gydd, da. Iawn? Gyda llaw, rhydd yn golygu coch, gan bod ni'n sôn am yr hen iaith, da. Dy bach o addysg ieithyddol. Rhydd, ti'n gyfarwydd ar gair, ti'n mynd deud rhydd am goch yn amlwg, mae dy grys yn rhydd yn goch, da. Mae'n goch iawn. Ond mae gael sy'n meddwl am beth sy'n galw rhywun sy'n lladd rhywun arall? Llofrydd? Yn union. Llaw, rydd. Llaw, di llof, llaw, rydd. Mae'n waed o dy law. Ie. So, mae gair yna rwysydd rhydd, da. Llaw, rydd, da. Llofrydd. Oce, na ti. Anyway. Felly mae hi'n ista mewn cadair o rydd air, da. Iawn? Sy'n anhygoel o beth, da. Mae'n deud mwy nag ydoedd hawdd disgwyl ar yr hael. Edrych, disgwyl, fan nhw'n deud yn ei Cymru. Disgwyl, edrych de. Edrych ar yr hael, disgwyl yr hael, pan fai tecaf, pan mae'r hael yn ei hanterth ac yn disglirio'n deg. Nid oedd haws disgwyl arni hi rhag ei ddecyd. Felly oedd hynny i ddallio, efo ei harddwch, de. Fel yr hael, de. Reit? Oedd hi'n bisyn. Oedd hi'n hardd iawn, ac yn ei ddallio, reit? A wedyn mynd ati hi, i'w chofleidio. Am bold yn dydi? Bach yn bold. Mae Breuddwyd idio cofio, ond heddiw na fys o flaen llys am aflonyddu, ond Breuddwyd, da. Chwarae teg. A mae'n dweud, fan idoedd ef a'i ddwylo am fwnwgol o forwyn, so pan mae'n dechrau i chofleidio hi, a mae'n dweud, a'i rydd wrth i grydd hitha. Felly, dechrau i chofleidio hi, da. Wedyn, yr un frawddeg, mae'n ei chofleidio a'i rydd wrth i grydd hitha, rhag angerdd y cwn, oherwydd angerdd, ffyrnigrwydd y cwn, a gwirid ar y meirch y ceffyla, deffro wnaeth yr ymharodor. Felly, dyn ni'n ôl, mae'n cysgu ganol yr helfa. Mae'r Breuddwyd yn mynd i'r cyfeiriad cywir. A wedyn, mae'n dechrau chofleidio, mae rydd wrth i grydd hi, a wedyn mae'r cwn hela yn cyfarth, mae'r ceffyl yn gwiriru. Maen nhw'n sbwylio'r Breuddwyd. A dyn ni wedi anghofio ta, dyn ni ddim golli yn y Breuddwyd. Dyn ni yna efo Macsen yn breuddwydio. Dydan? Dyn ni wedi teithio draws Ewrop. O draws Prydain i Gymru, i Arfon, i Gaer yn Arfon, ynda? A dyn ni'n gweld yr holl beth ar y feddwl, dyn ni'n weld o, mae'n stori serch, a wedyn, dyn ni'n gweld, again, breuddwydio mae o. Dyn ni'n breuddwydio efo fo, da, a mae'r cwn a'r ceffyl yna tu allan i Rhufain, pethau bidol go iawn i ni ddeffro, reit? Iawn, felly, mae'n wych, dydi? Mae Macsen yn rwystredig iawn. A mae'n cael ei hadrodd mewn ffordd grefftus iawn, dydi? Mae'n wych. Mae'n rhoi pleser yn gynulleidfa, dydi? A wedyn, mae darnisa yn disgrifio cyflwr Macsen ar ôl iddo fo ddeffro yn wych, de. Mae'n mor dda. Na i ddarllen y Cymraeg canolgreiddiol, a gliros os angen, dim ond ni wedi ddarllod. A phan ddeffroes, pan ddeffrodd, de? Hoidl nac einioes na bywyd nid oedd iddaw am y forwyn rywelsau trwy hun. Felly, pan ddeffrodd o, hoidl nac einioes na bywyd.
mae oedl ac unioes yn golygu'r un peth a bywyd brwyn o lai. Dyn ni trafod hyn o flaen, mae'r arddull y chwedlau hyn weithiau yn deud yr un peth ddwywaith mewn ffordd chydig bach yn wahanol, fel Pwyll yn mynd i hela a dyfod yn ei fryd ac yn ei feddwl ac yn y blaen. Ond mae yna dri pheth yma, unioes hoedl bywyd i gyd. Hynny yw, fel sy'n dweud, doedd gyda fo ddim bywyd na enaid na egni yn ei gorff de. Mae'n nychu oherwydd ceriad. A na ni glywed lot am hyn pan dyn ni'n cyrraedd Dafydd ap Gwilym yn y 410 a'r holl ganu serch gwych a'r ddyfais yn y bod y bardd yn glaf o gariad. Love sick, fel ydych chi dweud. Yn Saesneg, glaf o gariad. Mae'n nychu. So, ddim bywyd yn y fo, mae'n oherwydd y forwyn y welsau trwy i hun. De huno cysgu, de. Hun llef. Breuddwyd ddrwg, de. So, y forwyn welodd yn ei gwsg, de. Yn ei hyd, de. Reit? A wedyn mae'n meddwl, cigwn un asgwrn inddaw. Cymal un asgwrn, reit, inddo fo, reit? Na mynwes un ewyn, calon un ewyn, reit? Heb sôn am ddarn o'i gorff oedd yn fwy na hynny, de. Mae'n dweud. Nad oedd yn gyflawn o geriad at y forwyn. Felly doedd ddim un rhan. Gewyn o'i gorff. Gewyn o'i gorff, neu cymal un bys bach. Nad oedd yn llawn o geriad at y forwyn. A mae'n nychu, mae'n gorau cael hyd ydy. Reit? A gyda llaw, mae yna chwedlau Gwyddeleg hefyd sy'n sôn am yr arwr yn cysgu yn breuddwyd ac yn gweld morwyn mewn breuddwyd ac yn syrthio mewn cariad â hi. Yn aml yn y Wyddeleg, un o'r Tylwyth Teg, Twathyd y Dan neu merch o'r byd arall. Mae'n gorfod cael hyd iddi ac yn y blaen. Felly mae'n hen thema gyfarwydd. Felly, mae'r ymhrodwr yn sawlan, yn llythrenol, mae'n symbywyd, mae'n lles, mae'n methu wneud ei waith, yn rhedeg ymhrodraeth. Diolch lot o iws. Lot o iws. Mae'n gorfod cael hyd i'r dywysoges hardd draw ochr arall Ewrop a'i phrodi hyd e. Felly mae'n danfon negeswyr. Right? A mae'n mynd. A mae'r rhyddiaeth yn wych, a na i ddim darllen o, mae'n nhw'n ailadrodd y daith, a dyn ni'n cael yr un daith eto. A ddim yn ddiflas chwaith, mae'n ailadrodd yr un daith eto. Ac maen nhw'n mynd yna, maen nhw'n gweld hi go iawn, so ni'n gwybod, nid breuddwyd yn unig, mae hi yna, mae hi'n bod, mae hi'n fyw yna, a mae thad yna, a'i brodyr hi yna. Dyna'r ddau ddacwi i brodyr hi yna. Cynnan geiddion, dyn sgi wedyn a'i thad heidaf. Ac Maen nhw'n mynd ati, mae'n dweud, mae Maxen Wledig, ymwneud o'r Rhufain mewn cariad a thi, a mae eisiau dybrodi di, reit? Yn y bon. A maen nhw'n dweud, pwy di'r weirdo yma? A mae hi, Elen, neu Elen Lyddawg, mae hi'n dweud, ha wirda, hei hogia, ha wirda, heb y forwyn, am hai ar hyn y ddwedwch wi nis gwna. Felly dwi'n mynd am y beth chi'n dweud, reit? Dwi'n mynd am y beth chi'n dweud. Na i gredu hefyd yn ormod. Felly, hogia, reit? O ddynion. Dwi'n mynd am y beth chi'n dweud, ond eto dwi'n mynd gredu'n ormodol. Mae hi'n grafft. Ti'n cofio Rhiannon? Bod Rhiannon mor ddoeth, mor bwyllog, mae'n gwneud dysgu Pwyll i fod yn gall, i fod yn bwyllog, a mae hi'n llym i thafod, mae'n siarad yn ffraith, mae'n gallu rhoi dynion yn ei lle. Ond mae Elen yn debyg i Rhiannon yn hynny beth. Mae'n siarad yn wych, mae'n glefar, mae'n graff, mae'n falch, ac mae'n ganddi rhyw fath o awdurdod hefyd, a mae'n rhoi y dynion i lle. Felly, dwi'n mynd am y beth chi'n dweud, ond dwi'n mynd i gredu chwaith. A wedyn, na mynd os mae fi y gar ymharodyr, hynny yw, os dwi'n ymharodyr yn nghari i, os fi yw'r un mae'n ymharodyr yn garu, deied hi ddim am hôl. So, os dwi'n nghari, gad iddo fo ddwad o ddeud thai. Ti di Gynarfon? Ie, ti di Gynarfon. Ie, rhywbeth. Dan mae rhywun negeswyr, os ti'n nghari, ti ddim ei ddeud thai. Wych, dyni. Mae yna wych. Fel deled, gad iddo fo ddwad. So, mae Elen yn gymeriad gwych iawn. Wedyn, negeswyr yn gwneud mynd yr holl ffordd o'r Rhufain a deud fo, sori bos, mae eisiau chdi fynd a deud thyd y hun, So mae'n mynd, reit? A mae'n ailadrodd yr un daith eto. So, y drydydd gwaith. Mae'n thema fyma, does. Yn union. A mae'n cyrraedd, a pan mae'n cyrraedd, dwi'n torri dipyn allan, wrth gwrs, dyma amser yn mynd. A mae'n ei gweld hi, yn y gair yn Caernarfon, a mae'n dweud, ymharodras Rhufain, hanthych gwell. Felly mae'n ei chyfarchu fel ymharodras Rhufain.
hanffych gwell, y ffordd o ddeud. Y lo, de, a wedyn, mae'n a muned dwylaw monogoleddi a wynaeth. Mae'n cael ei chofleidio go iawn, wan, de. Ar nos honno y cysgodd, genthi y cysgodd efo. So maen nhw'n prodi... Rhyw. Mewn rhan o brodas, Richard. Hynna'n rhan, o'n i'n gweld chdi bod yn ofalus rhwng hwnna, o'n i'n just isio gwneud siŵr bod yr... Maen nhw'n prodi. Ac wedyn, a thrannoedd y bora, mae hi'n cael gofyn am ei hagweddu. Agweddu. Yn y cyfreithiau Cymraeg canoloesol. Sôn am fenywod a prodi. Mae'r forwyn, os di gwraig newydd wedi ei chael yn forwyn, at y brodas, mae'n cael agweddu, sef rhodd arbennig gan y gŵr newydd. Y priod fab. Ac maen nhw wedi cysgu efo'i gilydd. Cysgodd ef genthi hi, mae wedi cysgu efo hi, a mae'n gwybod i bod hi'n forwyn, neu mi oedd hi'n forwyn hyd at y pwynt yna. Felly, bore wedyn yn ôl y cyfreithiau Cymraeg. Mae'n wr arbennig am gadw dy byrdeb tan dy brodas. Yn union, mae'n cael nodi i hagweddu'r anrheg arbennig yma, lle de. Iawn? Ac mae'n gofyn am rhywbeth bach gyda fo. Mae'n dweud, dwi eisiau rhywbeth i'n had, chwarae teg. Nid i hun, a mae eisiau Ynys Prydain i'w thad. Digon teg. Eidaf ydi o, de. A mae'n deud, o fod rhydd, hyd at môr Iwerddon. So Ynys Prydain i gyd. A mae Macsen yn ymrodwr iawn. Mae'n rhoi Ynys Prydain i'w thad, de. Na fo. A hefyd mae'n gofyn am chydig o waith adeiladu, wneud tair prif gair iddi hi hefyd. Yn y lle mae hi'n dewis ym Mhrydain. A mae'n dewis gwneud yr un ychaf a gair ychaf yn Arfon, wrth gwrs, de. A wedyn dwy gair arall, Caer Llion a Chaerfyrddin, de. Ac yn y blaen. A wedyn, mae Elen ei hun, mae hi'n weithredol iawn, fel hynny, mae'n rhagweithiol, de. Mae'n cyflawni pethau hun, fel Rhiannon, de. Nid just derbyn yr hyn a gynnigi'r. A mae hi'n dweud bod hi hun wedi meddwl am wneud ffyrdd, adeiladu ffyrdd, lonydd da o bob cair ar draws yr ynys, de. Reit? Da ni dal i ddisgwyl am hyn yng Nghymru 2023. Wrach bod y lôn yn y well ys talwm, de. Ac dyn ni wedi sôn dipyn am yr esboniadau onomastig, de, pan mae'n chwedlau yn egluro enwau llefydd y balli. Mae'n deud hynna, na i ddarllen y Cymraeg canolgwyd, ac o achos hynny, oherwydd hynny, o achos hynny, y gelwyr hwynt, y lonydd ma, gelwyr y lonydd ma, hyd heddiw, ffyrdd Elen Luddawg. Iawn? Ti wedi clywed am, hwrach nid ffyrdd Elen, ond Sarn Helen? Sarn Helen, ia. Ie, ti'n gwybod i Sarn Helen? Un o'r hen ffyrdd Rhyfeinig ynddo? Ie. Ie, diddorol, de. Ie. So dyna... Ffyrdd Elen, Sarnau Helen. Hyd heddiw, de. Ie, hollol. Felly, mae'r chwedl ma, mae'r stori ma, y stori lenyddol wych yma, yn egluro y cysylltiad rhwng Cymru a Rhufain, fel ni'n deud ar y dechrau, chdi dy hyd yn gwybod beth yn hyn, de, y ffaith bod y Cymru yn brolio'r hen gysylltiad ar Rhufain, achos oedd y fodd i Gymru fynd yn ddiwylledig, a ffaith bod na lonydd da, mae ffyrdd Rhufeinig, weithiau dal yna, mae'n rhyfeddol, mae'n rhaid i gallu gweld y cerrig yn rhyfeddol. Ie, ti'n mynd dros ysgwydd y mynydd yna, yn Abergwyngregin yma, fi allwn ni bwyntio at wahanol ddarna lonydd Rhufeinig yng Nghymru. Ie. So, ond nid yr yddynwyr, ond Elen ei hun gefn y syniad. So, dyna egluro pan mae Sarnau Helen yw'r enw'r y ffyrdd Rhufeinig. Felly wych, dyri. A mae'r hanes wedi greiddio yn y tir, dyri. Mae'r lonydd yna i'w gweld. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gallu gweld rhai heddiw, fel ti'n gwybod, fel ti'n ei wneud. Ond dychmyg yn ôl yn yr 19 nôl o'r canol, lot fawr o'n nhw i weld. Ac cael ei defnyddio o hyd. Ie, a wedi bod yn môr hynafol. Ie, hollol. Ac o safon gymaint gwell na unrhyw beth oedd wedi adeiladu ers hynny. Yn union. So mae gen ti'r cyfuniad ma o'r chwedlonol, y real, y bob dim yn plethu drwy gilydd, y symbolaidd, yr gwleidyddol ddefnyddiol, yr seicolegol ddefnyddiol o bosibl. Yn union. Ond, dyn ni mond wedi trafod rhan gyntaf chwedl na. Mae amser yn mynd. Felly dyna'r rhan gyntaf, maen nhw'n prodi, maen nhw'n adeiladu pethau, mae'n wych iawn. A wedyn, mae'n deud bod Macsen yn aros
yn yr ynys hon am 7 mlynedd. Reit, 7 mlynedd. Ac mae, yn y cyfamser, mae dynion Rhufain yn cyfodi dyn arall yn Ymerodrad Newydd. Macsen Wledig. Cofiwch, ti'n cofio Macsen? Nid rhywun wedi mynd o Rhufain i Brydain oedd o, ond rhywun oedd yma efo'r fyddin y byddwn wedi codi fo, bell o Rhufain. Ond efo, mae dyn arall yn cael ei godi yn Ymerodrad. Mae Macsen di aros ym Mhrydain mor hir, yn Nghymru lle. A wedyn, mae'n deud, ac yna y gwnaeth hwnnw, y dyn hwnnw, sy'n bellach yn Ben Bandit yn Rhufain, gwnaeth hwnnw lythyr bygwth. Llythyr bygwth, mae'n deud, ar Facsen. Llythyr bygwth ar Facsen. So, os ti'n flin, ti'n wedi llythyr bygwth ar rhywun, reit? Ac mae'n deud, nid oedd hagen o lythyr, oedd ddim yn llawer o lythyr, namyn, dim llawer o lythyr, dim ond, a mae'n rhoi y geiriau ni, o ddeud di ac o ddeud di byth i Rhufain. Os deud di ac os deud di byth i Rhufain. ... So, mi gyd i gweir na'n dyladdu os ydyn nhw'n reit? Bygythiad, lli. Ac wedyn mae Macsen Inta yn sgwennu yn ôl efo mond, ychydig o eiriau yn deud, os a fynnau yr hynau, ac os af, ... So mae'r ddau yn, maen nhw'n sgwario. Yndyn. A wedyn, am amser fyr, mae yna lawr bethau cyffroes yn digwydd. Mae Macsen yn mynd a llu o filwyr, ac bod yna atgof wrth gwrs yn y chwedl am y Rhufeiniaid yn gadael Prydain ac yn mynd yn milwyr o yma, yn gadael y lle yn gorau yr hen Saeson dŵer ac yn y blaen. Felly mae'n mynd a'i filwyr draw, a mae'n gwarchau Rhufain, a mae'n methu cipio, mae'n methu ennill y frwydr, nes bod brodyr Elen, y ddau facwi na, wedi dysgu hynwau, Cynan ac Edeuon neu Iddan, Cynan a'i frawd yn dŵad. A wedyn maen nhw'n llwyddo i gipio. Mae angen y ddau Gymro bach yma i ddwad i helpu byddin Rhufeinig i gipio ceirfa Rhufain, felly yna wych, dau Rambo Cymraeg yma, dwad i. A wedyn, felly mae Macsen yn Ymerodrad eto, a mae'n deud wrth i ddau frawd yng Nghyfraith, brodyr Elen, Cynan, a'i frawd, yn deud, wel, gewch chi fynd blynyddoedd dysgu yn Ewrop, a maen nhw'n crwydro fi byddwn i hunain y goresgyn lot o lefydd, a dyweddu, yn beth sydd heddiw yn Llydaw, ac yn penderfynu aros yna, a mae'n dweud, mae'n rhywbeth bach rhyfedd ar y diwedd, maen nhw'n aros di, ar ôl goresgyn Britain, Brittany, ac yna y ddwedodd Cynan wrth i frawd o, beth y fyny di? Trigo yn y lad hon, aros yma, ei mynd yn ôl adre, a maen nhw'n penderfynu y ddau frawd i aros yna. Ond, maen nhw'n dweud i bod nhw'n penderfynu rhywbeth arall, lladd tafodau. Fel lladd pen, bendigeidfran, lladd gwer, torri. Torri tafodau a gwragedd rhag llygru i Iaith. Felly maen nhw'n aros yna efo milwyr Cymreig, milwyr Prydeinig, maen nhw'n prodi gwragedd lleol, a maen nhw'n torri tafodau i sicrhau bod Iaith y gwragedd yma ddim yn llygru Iaith nhw hefyd. A wedyn mae'n dweud, mae'n ychydig. Hwna'n echrydus. Sori, hwna'n ddiweddglo tywyll uffernol, dydi? A dwi'n meddwl, mae'n bosib bod hyn i fod yn ddoniol, achos mae'n amlwg bod e ddim yn wir, mae'n ddoniol, mae'n erchyll o beth, dwi'n gwybod, trais uffernol yma da. A mae'n dweud o achos tewi o'r gwragedd ac i Iaith, y gelwyd gwir Brydain, Llydaw. Dwi'n gwybod bod y Cymru'n hoffi egluro pethau enwau. So, mae pobl Brydain, Brittany, cael ei galw yn Llydaw, lled daw, lled dawedog, lled dawel. Cos mae wedi tewi i Iaith trwy torri tafodau. So dyna di tarddiad... Wel, yn ôl y chwedl yma, felly. Ac wrth gwrs, mi oedd Cymru yn gwybod bod y Llydaweg yn perthyn yn agos i'r Gymraeg, ac yn trio gweithio allan pam hynny a sut hynny i gyd. Felly mae'n egluro bod Cynan a'i frawd ar ôl helpu Macsen i gipio Rhufain eto, di crwydro, di penderfynu ymgartrefu'r Llydaw a di torri tafod. So mae bach yn erchyll, dydy? Mae'n eitha tywyll. Erchyll iawn. Ond dyna ni. Ac dyna yn fras beth sy'n digwydd yn chwedl Breuddwyd Macsen Wledig. Wel, mae hwnna yn ffantastig. Dwi ddim yn mwynhau hwnna yn fawr iawn. Jerry, diolch o galon. Diolch i chi am ymuno efo ni. Ac
Fel dwi'n deud bob tro, cofiwch mae yna fod tanysgrifio i'r podlediad drwy'r gwahanol apia sydd yn casglu'r pethau yma ynghyd. Mi allwch chi wrando neu gwylio ar YouTube. Fysa ni mawr werthfawrogi. Fysa chi'n rhannu newyddion am fodolaeth y podlediad i unrhyw un sydd eisiau dysgu mwy am hanes yr hen iaith. A'i llenyddiaeth. A'i llenyddiaeth, ia. A tarddiad bob math o eiriau. Ymunwch efo ni ar gyfer y pennod nesaf. Ond am y tro, hwyl fawr. Hwyl fawr.